Halo guys, ini kami beli nebulizer one mat, harganya itu 240 tujuan. Ini paling murah di Shopee. Yang lain tuh jualnya sekitar 270-an, ada yang 300 juga. Oke, kita unboxing dulu ya. Belinya lewat Shopee, 3 hari baru sampai. Ini dikirim dari Malang. Nanti sekalian kita coba keluar uapnya apa enggak. Ini bukan yang portable ya, jadi ini yang harus nyolok listrik ini. Ini real unboxing, live unboxing. Jadi kalau nanti nggak bisa kita return. Kirimnya kayaknya sangat aman ya, pakai bubble sama kardus. Dalamnya ada kotaknya lagi. Dikasih bubble lagi ya itu. Aman sekali. Harusnya sih gak ada masalah dari packingnya. Buka. Ini bisa terapi uap guys, karena sekeluarga batuk pilek, apalagi untuk anak-anak. Semoga sangat membantu. Karena kalau uap di rumah sakit itu ngantrinya lama, jadi beli sendiri aja deh. Oke, udah mulai kelihatan. Wow, saya kaget ini karena harganya 240, yang lain 280, 70, 90. Saya tanya ini second atau baru, katanya sih baru, jadi ya coba aja. Ada buku manualnya, ada garansinya 1 tahun, terus di unboxing Wak, ada apa aja, ada kabelnya sama itu yang buat paru obat. Apa? Cairannya di itu kan enggak termasuk cairannya beli sendiri lah, kan udah dikasih dokter kemarin. Ini sekelasnya paling murah ini, yang lainnya yang merek-merek di atasnya juga banyak, harga 600, 700, yang harga 300-an guys. Coba coloknya di mana? Oh, nah sini. Ini kan, nah ini kan buat nyolok. Ini tempat obat. Halo guys, ini nebulizernya. Kita praktek ya. Pertama, colokin aliran listriknya di bagian belakang. Kemudian kita pasang ini kabelnya. Bisa pakai ini, sama aja ini. Nih, sama aja dua ini. Yang satu nyambungnya ke tempat obat. Nih. Terus kita isi ini obatnya yang dari dokter, ini resepnya 2 mili velutin. Ini pakai velutin ya guys. Ini 2 mili. Bentar Kak. Ini 2 mili. Ini NaCl sodium chloride 0,9%. Ini juga dari dokternya. Jadi kita isi aja ini disuntik sini. Ini siringnya juga dari sana dikasih dokter. Ini diisi 2 mili. Kita tarik 2 mili. Iya. Mana tadi tutupnya? Sama obatnya yang udah terbuka mana ya? Ini kita bisa taruh. Ini bisa ditaruh sini guys, ada tempatnya. Nah, biar berdiri. Terus kita kasih ini
2 mili juga. Ya, sekarang kita tinggal pasang tutupnya. Ini tutup dulu yang rapat. Nah, kemudian outletnya ini bisa pakai ini yang ke langsung hidung atau pakai yang karet ini untuk anak-anak, yang ini untuk dewasa. Kalau anak saya biasanya suka yang pakai ini, dipegangin gitu. Nah, kalau ini ngatur kecepatannya, kalau dibuka makin cepat, ditutup uapnya nggak terlalu banyak gitu, banyak sedikitnya uap yang ini. Oke, langsung aja kita hidupkan, tinggal kita pencet on. Nah, keluar asapnya ini, diarahkan ke hidung seperti ini sampai habis, biasanya sekitar 10 menit sampai 15 menit. Sini nak. Nah ini, nah dipegangin, gimana megangnya? Nah ini seperti ini, biasanya anak saya suka yang kayak gini guys, sampai habis, sampai uapnya tuh nggak ada lagi. Nah kurang lebih seperti itu cara pemakaiannya, dan ini rekomen banget untuk jangka panjang ya. One Mate ini saya nggak beli yang portable karena dari komen-komen di Shopee itu kalau portable tuh nggak bagus untuk jangka panjang, jadi kemungkinan cepat rusak kalau yang portable. Jadi beli yang agak mahal sedikit tapi bisa untuk jangka panjang. Oke, segitu dulu ya guys review One Mate ini, nebulizer One Mate nya. Terima kasih, semoga bermanfaat.